King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk walan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na tang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, Lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na tang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke pasaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul. Antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, K and K Mark, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Elizier and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ryan and Jesma Banting, Rene and Anita Palo, at antimurin ing 22nd anniversary da ri George and Lani Manalo, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalind and Razel Gomez, Nida Silvano, Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Eliza and Jan Balazon, Mark Joshua Bantoto, Jennifer Martinez, Alexis Bianca Nucup, Nila Gopez, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo nang kebaitan Rico Laksamana, para king quick recovery nang Rodrigo Cortez. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Marina, first death na anniversary nang Nenita Smith, at third death anniversary nang Homer Silva. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Valentin, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Horacio, Dalisay, Joaquina, Fortunata, Marciano, Benjamin and Elena Bartolo, Lydia, Roberto Jr., Jose, Emilia, Adelaida, Braulio, Elena, Anita, Jeremy, Ana Marie, Evelyn Celso, Amado, Emerenciana, Brigida, Maria Concepcion, Lourdes, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king ka-21 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing hamun ning Ginu, lungub tamu king makiput a pasbul. Tutu yang masakit, mabayat, dapot king saup na, king pamamarala na, makalub tamu, makayalsut tamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, O Kristo, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Ginu ming Dios, ing sablang katutuan ibat keka, at bukud mung ika ing magdalang pamisan metung a pusu. Ipagkalub mu sa king kekang balayan ing tulang makaramdam king kekang amanu, at ing kau king kekang pangayatsu migit. king bie mismu. Mananu na sanang ing sablang makagiam kaniting magbayung yatu, magsilbi mung tumaid kekami king kapayapan ning kekang kayarian, a e na aibie niting yatu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu sasabian na iti, daratang na ku ban tipunan ku la ring memalen da ring sablang bansa. Potang ikua ra nang mitipun-tipun, akit da nung nanu ing arapat ning upaya ku, at abalu ra king aku ing mamarusa karela. Dapot itagang ku la ring mapilang karela, at itubud ku la karing bansa at karing mangarayung lugal, a e pa mibalitanan king kabantugan ku, o e pa menakit king degulan ku at upaya. Karin Espanya, Libya at Lydia, kambe ning mangagaling dang talapamana, at karin king Tubal at Javan. Ihayag da busal da reting bansa ing kanakung kayupayan. Iyuli ra, antimong pasalubung da kanaku ring kekong kabalen a atyu kareting bansa. Iyatad da la king banal kung bunduk-bundukan karin Jerusalem. Pakasake la karing kabayu, asno, kamelyu, karing karwahi at gareta. Antimo nung makananu ding Israelita, magdala lang ain a trigu king templo karing lulanan a malinis. Gawan ku lang pari at Levita ring mapilan karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Akalingwan yu na wari itang amanung babie sikanan lub a yapse ning Dios kekayu, antimong anak na? Anak ku, e mu gagawan alang ulaga, nung wari't ing Ginu itulid na ing kamalian mu. E ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu, didisiplinan no ring sablang kaluguran na, at babarugan no ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa ning metung a ibpa. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra king ing Dios, tuturing na kong anak na. Atin waring anak e bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tamung kasakitan ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibiburian. Dapot kalabas na, ding mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan at mikakalisyun la. Inya, itas yu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekong paglakad karing gasgas a matulid, ban keta, ing bitis yung mepile, e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk, sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at mininum at tinuru ka karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku, ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitigis a ipan kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at iko naman, mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian ning Dios. Kanita ring makatauli ngeni, miuna la. At ding makauna ngeni, mitauli la." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Keta pung milabasan a Huwebes, birthday ku. E ko man dintang e. Sabi ku nung ala kong gawang simba kayu, e ko mekasimba. Pero salamat pu kareng greetings ampong panalangin, ala ku pung social media account, anya pin e ra ko man apakibatan. Dakal pung dakal a salamat. Metung pu kareng bisitang dintang kanita, yapin pu ing kaluguran kung matalik, ing kaklase kung pari, kilala ye pu, i Among Steve Susi. Tapung potang magmisa ya keni, pane na kung panyeran. Uling pung insecure ya kaku itang pari nga ita e. Adamdaman na ku kanyan makamua nang kutsuk mu, Among. Ya, atsu ya pu kanita, kuwentu, kuwentu, kuwentu. Bigla ne pung akuwentu ining metung nang sakristan, ing kayabe na keng bale ne pu. Aturunan ne kanung magmanehu. Oneng, andat la magmanehu ya ngana. Inya ating gasgas ing saken. O, linawe ku ring kanakung expenses ngana. Pagawang saken, repair keng saken ngana. Mekanyan ya ing saken ngana. Nya pin, inaus ke ngana, take ni ngana. Gawa katang policy, ngana kaya. Nung ninung mekagasgas king saken, mekasira king saken, yang pagawa. Ala ne marugung agawa ing anak ne pu, nya pin, opu, ngana rugu keng pare. Misan kanu munta la king metung a mete, mag-bless la keng baryu. Nyang karas da karin, o yan, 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 ngana. Lub me kanyan ken, e, o itang mete, o itang tarpaulin na, ngana. E mamin a lub ing anak. Maskup ya ing eskinita. Nya ngana kang among, "Among, e ke pu agyu," ngana. Nang sinabi ning paring mayabang, "Yan mu e meyapalub ken," ngana. "Tipa ka ken. Aku magmanehu," ngana. Mipalit la pu kanyan ne pu. Kalati na mu ning saken, ngana, e meyapalub ken, ngana. E, palub ne. Kapalub na, "Ii," ngana. Agasgas ne ing saken. Nya ngana kanu ning sakristan, "Among, ikayu pung mekasabal," ngana. Pekibat na naman ing pari, "Wa," ngana, "aku mu rin ing pagawa," ngana kanu. Kaluguran kung kapatad, lugub ka keng maskup at makiput a pasbul, ne pu. O yan ing sasabian na kekatamu ning Ginu ngeni. Kitnan de pu kasi e, nanung sinabi ra, "Ginu, dakal la ring miligtas, o ditak la mu ding miligtas?" E na pu pekibat nung pilan. Ing pekibat na, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul." E na sinabi nung how many, nung pilan la ring milub, pero ing sinabi na mu, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul, king maskup a pasbul." Kasakit na ne pu. Pero e na buring sabian, e pwede. Tutu, masakit ya. Tutu, mabayat ya. Tutu, kailangan meng pagsumikapan. Pero, pwede. O ita ing importante. Kaluguran kung kapatad, ing paring mataba, potang mag-bless yang bale, mumuna kung dining lalawen, deng pasbul. O, nung e ku milub, ne pu. Nyang misan atin kung binless, papunta ya ketang atik, nanya rugu lati, makanini ya yata karagul itang pasbul, papunta ya ketang bodega. Oneng, e na ku bisang mipakarine. E ku ne manadagul ing pasbul. Anya, he? Hi? At pemagyu ke pu ing sarili ku karin, anggang nyang milub ku, sige, bless, bless. E ku ne pakapalub ne, ngaku, keni na ku mu, tsaka ku ne mu pu pem-bless. Ing buri ku mu waring sabian, ing pasbul, e ya mag-adjust keka. Ika dapat ing mag-adjust keng pasbul bakang milub. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Kaluguran kung kapatad, tutu, masakit ya. Tutu, mabayat ya. Tutu, e ka maibug manwalan makananu kang milub, pero milub ka. Kekatang Kapampangan, atin tamung kasebian kanyan e. Anti ka mong linub king busbus ning, o, karayum, lemu na. Kasakit na dita. Pero ing importante, milub ka, ne pu. Kaluguran kung kapatad, karakal tamu karanasan anti yan. Nung nukarin neng kai balamu e me maibug agawa, pero bandang tauli, king saup ning Apung Ginu, akabyusan mi ya naman. Mestra ya, math ya, kaina mu keng math, kaybat terror ya pa ing mestra. Nang sabian mu, keng mestra ngayan, anti ku mong linub king busbus ning karayum. Pero, mipasar ka. Pero ngeni, graduate na ka, ne pu. Lebasan me, pero alabasan me, akabyusan me. Pota pung deng mestra, ganaka ku nyang atsu ku Porac, sumbayu ka kanung mestra, dala ra ka pa mu keta king bunduk, kareng kapatad. After a year or two, kanita ka pa tipa king patag karing kapamakaturu kareng elementary schools. Makanyan mu naman kareng aliwang doktor, e wari, doctor to the barrios, ngana. Ikami pung pari, e kami naman exempted ken. Anya pung bayu kung pari, midistinu ku pu kening masakit a magumpisang parokya. Dios ku, ing pagkeran ku pu, kapitnan ya mu nining altar a ini. Balu ku na ing isipan yu. Ipagyu ku. Kilub na pu ning kulang mung pabanua, yang tudturan ku ita, makabitin ka bitis, makabitin ka bilbil. Pero, mikabus ne pu. Kaybat na ita, meyari mu na yun. Bandang tauli, potang akabyusan mu ita, balamu ing sabian mu keng sarili mu, agyang nanu ya pang parokya kanyan, agyu ku ne. E wari, makanyan mu naman pu ing karanasan tamu. Tutu, masakit ing sabla. Pero, pagkapilitan me, pibatan me, pagkasakitan me, milub at milub karin ken. Napun pu, bayu ku magmisa Summerfields, didinan ke pu kasing allowance yan, mga 5 minutes mu e. Atsu na ku karin. O, napun. Gatpanapun, alas 5 na ita. Ala naman sigurung mete, ngaku. O, teke pu kikirut ketsa king palengki, ne pu. Potang maskup ya ing dalan, mapalyaring sabian mu namu, "Makiuna ka," ngamu. O kaya, "Singitan mu la," ngamu, ne pu. O kaya neng kai datang ketang puntung magbuisit na ka. "Nanu kasing magparada la keni naman dapat magparada keni?" ngamu, mapali na ka buntuk, ne pu. At kaybat magumpisa na ing kabuisitan keka. Ay, Ginu ku, e kami ilub king maskup a pasbul. Ngana ning Ginu, "Yaku ing dalan, ing katutuan, at ing bie." Nung ating maskup a pasbul, ing dalan a gamitan mu, ing paralan na ning Apung Ginu. Nung makiuna la, o, di paunan mu la. Nung sisingit la ring e gana-gana, o, di pagbigyan mu la, ne pu. Potang alimbawa, atin nang mapali buntuk, e di ka magkalmanti ka mu, imbes na magbuisit ka, o, di manyalese ka. Napun pu, me-traffic ku naman kening Baryo Bulaon naman uling miglinis lang kanal. Atin kung akasalubung a traka, medagul. I Vanessa, e ku pu balu makananu ke gidalan, ne pu. Ala, e ke kikirut. Me-traffic la reng gulut ku, me-traffic la reng gulut na. Tipung metung tricycle driver, tinipa ya. Akilala na ku yata. "Diretsu mu pu, Among. Diretsu mu pu. Malyari ya pu, malyari ya." Milabas ku. Kanyang milabas ku, milabas no ngan. Nung e ketang taung ita, malamang, atsu ke pa karin anggang keni. Ne pu. Pero, ating metung a taung menyalese, at itang maskup a dalan, e ne man pala talagang maskup a dalan, malyari yang dalanan. Makanyan ya mu waring sabian na ning Apung Ginu kekatamu. Tutu, neng kai kailangan kang lumabas, busbus, karayum. Pero, malyari kang maging dakal a yalibay ken. Mapalyaring sabian mu, "E ke agyu, keni na ku mu." Kumurul na ka mu. O kaya sabian mu, "Ay, diyan di ta kaya bilub keni, imposible." Ali, posible ya, ne pu. Yan ing kaya, easy way out. Sabian tang agad, ang taong nagigipit, sa patalim kumakapit, nga tamu. Balamu mu, magigipit ke, di gawa na kang marok, manako na ka mu, panasakitan mu nya ita, holdapan mu nya ita, gawa na kang e parehas, ne pu. Ali, ang taong nagigipit, sa Diyos pa rin kumakapit. O, ita ing importante. Potang ing paralan ning Apung Ginu yang maging paralan tamu pa mu rin. Bandang tauli, you realize, akabyusan mu ne pala. Milabas na ka pala. Milabas na ka pala. Kaluguran kung kapatad, 25 years ago o 30 years ago, delanan yu na ini, ale? Nang ala nang ala, nang melahar tamu, kaybat na ita balamu linub ka keng busbus ning karayum. But look at you now, ne pu. Mekapag-survive, mekaalpas ketang delanan a ita. Ketang makiput a pasbul a ita, ikua mung milabas. Makanyan mu naman, anyang kasalusuan dang mag-aral ngan deng anak, e wari, kasakit nga tamu. Makananu ku nga payari ngan deni? Ginu ku, kasakit na, balamu lungub kang busbus karayum. But look at you now. Professionals no reng anak mu. Wa, mengagkaringkels ka keni. Wa, medyu mikulubut yang bagya. Medyu atin kang panamdaman ngeni, pero kaybat na nita, you realize, migtagumpe ka keng bie mu. Makanyan mu naman deng miyayaliwang problemang daranasan tamu. Ngaku pin kekayu, kakambal na ne ning bie ing kasakitan, ing kaguluan, ing miyayaliwang hamun a daralanan tamu. Nung bisa kang tune kapayapan, ngaku na keka, taka gray line. Peter Anthony, kaya kita king kalulut, Catholic Cemetery, karin pu, rest in peace. Uy, alang problema karin. Ala pung kababayat karin, alang masakit karin. Mengari yang sasabian ning Ginu kekatamu that it's part of life, pero kanita ka tumibe. Kanita ka masubuk, kanita ka mu lakwas maging tune, matatag, uling delanan mu ngan ing egana-ganang ayan. Kaluguran kung kapatad, busbus yang karayum, pero e na buri sabian, imposible kang milub. Milub ka. Makitid ya, maskup ya, kailangan mu mung mibata, kailangan mung magpursigi, kailangan mung dalanan ing egana-ganang kasakitan a yan, at king katataulian, managumpe ka. Mengari king kayarian ning Dios, maskup ya kanu ing alusutan, pero sung milusut na ka man, kalwalas na't kanawa na ning sabla. O yan ing hamun na ning Ginu king balang metung kekatamu, king sana karing balang maskup a pasbul daralanan tamu, mibata tamu, mabiasa tamung magkarga karing kasakitan a reni, at king katataulian, mialsut tamu rin. Milabas ngan ing sabla, uling linabas na katamu ning Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban kalupa ning Dios, matula talang tanggapan ding sablang tau karing pusu tamu't pibale-bale. Nga tangan pung sumabi, Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king Santa Iglesia, ban kapilan man e tuknang mipapasyag ing ebanghelyu karing sablang balayan, lengguahe at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano, ban e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katangian at tradisyun. Nune pabandian de ing metung at metung kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas dang kapagsubukan at sakit, ban e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung kapamilatan ning karelang kasakitan anting tau at anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing komunidad tang Kristiana, ban misanmetung tamu, ban alang panamdaman anting metung a dayuan busal tamu, ban makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, gawan mung makirake kami king lugud mung makabuklat karing sablang tau at matula mi lang tanggapan king kapatad ming Jesucristo. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo gewa na keng balayan mu, king kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisan metung ing kekang Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia bang maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na king kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mung mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan ku. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipapintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ang sinuman sa akin mananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga nang masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Inako sa lilim at kababaan, ang kaibigan'y mag-aalay ng sarili niyang Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu ming pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu pasibayu at atin tamu pung second collection. Kareta pu sinimba nanding 6 a.m., migkamali ku pu, ita pu palang Philippine Mission, anya ya pang July. Ing pung second collection for this month, munta ya pu king Saint John Marie Vianney Collections, Episcopal Collection, ya pung 100%. So, kekayu pu, dakal a salamat. Kaba pung mag-second collection, pakiramdaman taya pu ing report na ning PFC, Sister Agnes. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ngeni pu pasibayu, ibie ke kekayu ing Statement of Income and Expenses of our parish for the period ending July 31, 2022. The following are our income derived from mass collections, 119,633 pesos. Mass intentions, 30,900 pesos. Baptism, 40,700 pesos. Canonical documents like certificates, marriage banns, 5,800 pesos. Office donations, 5,563 pesos. Online donations, 8,740 pesos. So our gross income for the month of July 2022 is 211,336 pesos. O reni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. The following are our operational expenses. Salaries of personnel, 40,000 pesos. Stipends, 15,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos, giving us a subtotal of 63,000 pesos. O reni naman pu reng kekatamung parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 28,785 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 34,157 pesos and 29 centavos. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos, giving us another subtotal of 64,942 pesos and 29 centavos. So, ing pung kekatamung total parish and rectory related expenses is 127,942 pesos and 29 centavos. Deni pu ma-less la from our total gross income, so we will still have an excess from income over expenses amounting to 83,393 pesos and 71 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 41,696 pesos and 86 centavos. So, makanyan man pu, atin tamu pa mu rin pung deficit as of July 31, 2022, which is 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni naman pu, munta tamu kareng parish funds. Our funds available as of June 30, 2022 is 115,441 pesos and 67 centavos. O reni naman pu reng kekatamung menging expenses. Church expenditures, 6,855 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Repair and maintenance, 16,111 pesos and 47 centavos. Liturgical supplies, 21,000 pesos. Representation, 2,093 pesos, giving us total expenses of 56,734 pesos and 47 centavos. Deni pu, ma-less la from our funds available as of June 30, so mika-fund balance tamu pa pung 58,707 pesos and 20 centavos. Now we will be adding our 50% share for parish funds as of July 31, which is 41,696 pesos and 86 centavos. Atin tamu mu naman pung share from Kumpil amounting to 14,170 pesos. So that our total funds available as of July 31, 2022 is 114,574 pesos and 6 centavos. Dakal a salamat pu king kekayung pamanyaup king parokya. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Yaku man pu, pasalamat pung maragul king suporta at pamanantabe king kekatamung parokya. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.